Yo, sabana mangka ka lah ngetek dah anak gadih kini ko, ha. Tujuan iduik e baa laki-laki suko jo inyo se tu. Ha, tu, ha, manggaya, malala, pai shopping. Itu se padok iduik e cieknyo, ndak ado nan lain doh. Kok nyo tolong ne, urang gaek di rumah mamasak gaek kan rancak dah. Ha, buliah pandai lo inyo mamasak. Ha, tapi inyo, ha, ka balaki keceknyo, tapi ndak pandai masak, malo namuah urang. Alah, mah di rumah se lah lai baraja masak, buliah capek kau dapek lah. Anak gadih kini ko maningkek-ningkek parangai nampak dek etek, tinggi lo ruok pado boto lai. Lah ado HP lamo mintak lo HP baru tu. Aku mau yang ini, maunya iPhone 7. Eh, cimporong dek kau pakai se lah HP Cino tu dek kau lai. Setan, nak taruntuang baa kau ko. Anak gadih kini ko di bulan puaso ko tambah manjadi nak paso makan nampak dek etek. Gadang bana salero tu nyo. Pas urang ka buko beko bakajan ka pasa. Aku babali iko lah, itu lah. Mamasak ini, eh, tokek batino dek kau pas buko dek kau nak doh ka makan cialah rumah nak paso kau paturuikan. Lah abih pitih dek kau ko mah. Anak gadih kini ko di bulan puaso ko tambah manjadi nak paso makan nampak dek etek. Gadang bana salero tu nyo. Pas urang ka buko beko bakajan ka pasa. Aku babali iko lah, itu lah. Mamasak ini, eh, tokek batino dek kau pas buko dek kau nak doh ka makan cialah rumah nak paso kau paturuikan. Lah abih pitih dek kau ko mah. Anak bujang nan elok tu nan nyo cari tu anak gadih nan elok lo nye. Nan rancak parangai tu ha, pakai jilbab kan. Ha, di rumah rajin lo manyapo, mancuci, mamasak. Indak mangangkang-ngangkang se di rumah tu doh. Galak kadang-kadang. Sia nan nio mah ditu tu tah, disuruah saketek pamaleh. Gadih kini ko penampilan tu nomor satu dinyo tu mah. Ko pensil alis lah, pelembab lah, pemutih lah. Nan inyo indak jo bantuak urang doh tu. Aku takut nanti nggak ada jodoh. Eh, siampa dek kau. Mungko kau urus di dalam bakarak-karak sadoalah ne. Elok se lah parangai kau tu banyak. Sabana maloyo etek mancaliak parangai anak zaman kini ko. Ndak tahu malu saketek alah jo doh. Panggilannyo di tampek umum, ko ayah lah, bunda, ke sini lah. Maleh mah. Eh, ciriak jauah urang dah lampang kapalo ang tu ko. Ado urek malu ang ko doh. Barubah lah. Anak gadih kini ko anak gadih durako banyak nampak dek etek. Ndak amuah mandanga kecek urang tuo lah. Disuruh kuliah, ah, cari karajo. Dek nyo indak dek nyo doh. Aku pengen baralek, cari laki, agar bahagia. Eh, karampang baru dek kau. Kecek serok balaki tu dek kau tah. Baranak kau bisuak, nyo tingga ne kau tu mah. Lai jaleh dek. Anak bujang kini ko cumaik parangai nampak dek etek. Ndak pernah jago pagi nampak lah. Ah, malam tu bagadang karajo tu. Nonton bola lah, ko nongkrong lah, tibo siang beko lalok. Makan, tacirik. Anak nak taduntuang bantuak itu tu doh. Nyo mintak pitih ka awak kan, awak nyo kicuah se. Nyo pai bacewek cewek lah habih pitih dek nyo. Rancak anak biawak ni gadang lah. Anak gadih kini ko prioritas iduik e diet ka diet tu. Batantahan makan tu kuruih badan dek nyo, bantuak tonggak listrik lah badan tu dek nyo. Nan kecek inyo mah, aku takut nanti nggak ada yang mau. Eh, ulah lidir kau itu lo kapikian ka nak ado laki-laki tu nio nanti. Nan jaleh awak tu sehat leleh kau makan se lah sadoalah ne. Beko se sakik kau baru manyasa kau. Caliak etek ko ha. Gadih kini ko sabana ilia nampak dek etek banyak nan pakak. Sanang bana mandanga kato-kato rian gombal tu dari nan laki-laki tu nyo. Jaleh inyo kanai kicuah. Aku tak bisa hidup tanpamu. Mati se lah kau lai, makanlah cinta tu, kau kunyah-kunyah cinta tu. Kok salamat kalau cinta tu, bae bana lah Garunda.